ನಾವು ಒಂದು ಆರ್ಮಿ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಕ್ಕೆ ಹೊರಟಿದ್ವಿ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಜೀಪ್ ತಗೊಂಡು ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಸೀಟ್ ಖಾಲಿ ಇತ್ತು. ಆ ಒಂದು ಸೀಟಲ್ಲಿ ಯಾವ ಆರ್ಮಿ ಇಡ್ಸುತ್ತೋ ಅಂತ ನಾನು ಎದುರು ನೋಡ್ತಿದ್ದೆ. It's really good to be back. Always exciting to come back to Bangalore. So similar emotions, similar feelings. I'm pretty happy to be back and pretty excited, and I hope all the fans are happy and excited.